Lakini nĩnatũmĩkie naĩ mũno ĩ mapasta. Mapasta nyie mambĩkie naĩ. Wethukĩĩsya YouTube yakwa ve wathi nĩna ndyasya Yesũ wakwa. Nĩnapostie ngwete 300,000. Na ikomeesye va kĩthoinĩ, ona video nĩ nayo simũnĩ. Nũkwatya? Nĩkomeesye kĩthoinĩ ũu. Kumbe monie mamanya, okay, vai vandũ tonya unya mbesa, maseũvya viasala. Nachatĩwa ĩ kelĩtu. Na tyo wĩsĩ mũndũũme e mũndũũme. Walika box. Nye ndi ngei, mũndũũme e mũndũũme. Kio, ĩwekie ũguo. Okay, ndilikaa lonjinĩ mũthenya. Ũlikaa kwatuka? Kwatuka, aya. Mwĩw'ĩte ata mbaĩ ya Mũkamba na vaa nĩ The Kims Online TV, nĩ nake mũndũ wĩ Abedi Mũsaũ. Na watata kũisya vaa ũmũnthĩ, twĩna the microphone commander. Mũndũ wĩ Teargas nĩenda tũkũne nake story, by the way, amanthĩte. Lakini finally, nĩtamũkwata na tienda tũmanya maũndũ elĩ atatũ. Na ĩtũtavye we, by the way, wathi kwani mbona nũtũseletye mũno ĩkya ũendesya? Teargas. Asanda. Wĩw'ata, bro? Nĩ sawa. Ĩndĩ nũkũlya, ũndũ nzw'ĩĩ wĩkanĩtye ata ĩndĩ? Yeah. Nĩ kawaida, ndisũngĩa mũno kuhusu nzw'ĩĩ, nĩwĩsĩ andũ aingĩ mbee mamanyĩie ũthi saluni kawaida, makaseũvya. Lakini nye, ndisĩ kana wone nini ka video na postiie kwa TikTok. Andũ mambĩĩa kwasya, "Wachina walitungongea." Nũkwatya? Nditonya kũsũngĩa kĩu. Kũlya inyakwa. Kwanza ndisĩ matindanga ata na ĩthe yakwa. Twende. Kĩu kyo kĩonanĩtye kĩla nĩ. Nũkwatya? Kwani kwa kwenda ikia sahi kana achane meki? Yani inakuwa mpaka ile. What, bro? Nesa mũno. Nye nĩ mũseo. Kwanza vyũ. Tũmanthanĩte. Ĩĩ mwa. Nawambĩa wĩ, maingĩ. Nawambĩa wĩ Voi, ũkacoka ũkambĩa wĩ Mombasa, ũkambĩa wĩ Uganda, ũkambĩa wĩ Tanzania. Ii. Kabisa. Kwani kwa kuna biasala syĩva isu syĩ? Nĩ biasala mbingĩ. Au kĩla kĩvo ndienda andũ mamanye ĩũlũ wa my personal life. Wamanya through music, manya kĩu. Nũkwatya? Ĩĩ, ũla ũkwenda ũmanyanga mũno no nĩmwĩe kana nye nzanũaa ũme nzw'ĩĩ sya maaũ, na ĩkwathelwa. Kĩu. Nzw'ĩĩ sya maaũ. Ĩĩ, kũla kũngĩ yu nĩ mwini, na nĩninaa mbathi nzeo. Kota nĩchanganya nzw'ĩĩ sya maaũ sisanũawa ata surely? Ũla wĩnasyo nene wĩsĩ. Ya, kabisa. Mpaka inakubali ile. Bro, syaĩtwe va? Nĩsyaĩtwe vandũ vetawa Kathonzweni, walika vandũ vetawa Mũosinĩ. Nĩwetaa Kathonzweni nũndũ nĩyo nayo yĩsĩkĩe mũno. Nũkwatya? Lakini tofauti, okay, nye kwakwa. Nĩ kwakwa na nĩ kwitũ. Nũkwatya? Yes. Ndisĩ kana vala nĩsyaĩtwe ĩ Mũosinĩ, Kathonzweni. Waĩthĩa wathinĩ ata? Wathinĩ waĩthĩa vo ata? Kwĩthĩa wathinĩ nye kĩndũ kya mbee music yakwa yauma vale. Nĩnambĩte kwamba ũsũnga mũno na ĩndanza. Yeah. Nasyoka ĩngĩ natw'ĩka mũndũ wa wathi mbene. Ĩtina wakwa kũsũnga myaka mingĩ, neew'a neewa, ĩndĩ ina. Nũkwatya? Walika wathinĩ? Kabisa, na nakĩkũna. Yeah. Nakĩtandĩka naĩ mũno. Wambĩĩe ũsũnga, ĩla ũkwasya wambĩĩe ũsũnga, wambĩĩe ũsũnga, wasũngaa kĩlavu, wasũngaa kamandĩko, wasũngaa, ĩla wasya wambĩĩe ũsũnga, wasũngaa. Nasũngaa gospel na ndyasũngaa kanisanĩ. Nasũngaa soko tũ soko. Ĩla aini mooka ũta CD syoo, kũmaanisya kana ĩvinda ĩla kwatesawa CD nĩ tene. Nũkwatya? Yes. Because that time we wosawa ta dancer. Nosawa ta dancer. Ũkanengwa per day yaku. Ndyanengawa per day. Na yĩvawa yĩiũ na lunch. Ai. Fare ninya neyĩvĩaa. Nũndũ nakwa naĩ vata ne kĩndũ. Nakitaga kĩngathima, nonaa mwini ngona Ngai. Ai. Ĩĩ. Waĩvawa iũ. Na lunch. Na lunch ti atĩ nĩ ndale. Yaani no ĩla weethĩa andũ ĩtha meya syavati na avocado no syoya. Na ti lazima kwanza. No ũchafũiwe. Nĩ kwani ĩvinda ĩsu wathi ko, wathi no waĩvaa kwani that time? Kwanza that time nĩw'o washikĩte. Lakini andũ fulani maikĩte ũtũmĩa indanza naĩ. Nũkwatya? Yaani ũkwĩsa kwĩthĩa yu mwini ũla, okay, no ũke na ndanza syaku, lakini ũkwĩsa kwĩthĩa andũ maiũsyĩtĩkĩla vyũ. Lakini we wooka yu ũkitĩte ũkandũnyũ wakĩshikisya kabisa. Nginya ũikita ũthiũ, andũ makombũka. Ũkethĩa mwini ona kita ũkĩa ndũkathi, ndũmanya ũndũ twĩka. Saa ila kwatuka yu, akwata mbesa wethĩa nini wene nũkwatie. Nĩw'o kũkwĩa, man, ndũkwate 50 nũĩ. Ndũwethĩie vaya na ndwĩkĩie. Nũkwatya? Yeah. Kĩndũ kĩthele namna hiyo tu. Ilikuwa namna hiyo by then. Yeah. Yu kũu, maisha maku ma that time wĩsũnga ũtonya ũmarĩte ata, yani, mailyĩ ata? Ũtonya ũmaelesya ata? Okay, maisha maĩ mathũku mũno, ta level ĩla naĩ maĩ o kavaa. Nũkwatya? Nyie noonaa kyu kĩndũ kĩnene nũndũ nao target yakwa yaĩ kĩla ngũkwata by then. Thaĩ kwamba ũkomana na aini mbee nũndũ noonaa me syĩndũ nene mũno. Nũkwelewa? Nakwĩa nakomanaa na mwini ngona ta nakomana na Ngai. Nũkwelewa? But nĩtonya ũtũngĩa o Ngai mũvea, na nĩmatũngĩe mũvea ũla twakomanie ĩvinda yu. Nĩmambĩsĩ ti atĩ maimbĩsĩ. Kwanza aingĩ mũno. Ona twekalile me mbingĩ. Nũndũ nao nĩmo mandete nthĩnĩ wa situation ĩyo ya kwĩtha nyie mwene ũmũnthĩ nĩ mwini. Nũndũ keka ndiakomana namo, nakwa ndimanya syĩndũ mbingĩ ila syũkũnzan music. Nũkwatya? Yeah, so ona mwalimũ wa nursery kana wa primary, kana kala kakatw'ĩka mwalimũ ambĩĩa kwatũma sokaa tene. Nĩwe wambĩĩe ũtũmwa tene. Ya, kabisa, ndio maana nakwambia ile nani. Wewe. Ya, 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 ya. Nĩwakwatya. Wow. That time wĩ mwini wĩva wakwatanganie nake kana wethĩie ũimũsũngĩa? Nakwatanganie na mũndũ wĩtawa David Mũnyao, no kĩla kĩvo ndambĩsĩ. Ati atĩ ndambĩsĩ, twesie ũkomana ambĩa, "Haiya mwana ũyũ nakona." Nũkwatya, nookanasya na andũ angĩ. Twakomana na mũndũ ũngĩ weetawa Douglas Wambua, ũsu nĩ pastor mũima, ethaa na mwini wĩtawa Mercy Caro. Twakomana na andũ metawa kina Sikola Mumo. Kwanza ona ngakumĩsya kĩatũ kĩĩ kyakwa kĩĩ kya mbesa ii wona. Ve wa wakwa mũkonzeku kidogo. Watilĩkile nĩsũngĩe vandũ vetawa Kathonzweni na Lũma wa Mũsolo. Nũkwatya. Nĩkĩte vest yaĩ ya silingi 100. Nginya ũndũ andũ ma mũsyĩ mambonie video nĩmasya, "Mwana ũyũ nũkĩsya ũsũnga Lũma Mũsolo, mwana ũyũ aendete vaasa." Nũkwatya. Lakini finally, ai kĩndũ wesa kwĩthĩa nĩwaũmĩa mbwani kabisa, lakini ndũnaĩvwa mbesa ila syaĩlĩte. Lakini ndũngĩaa Ngai mũvea nũndũ ĩtina wa vu naina wathi, Lũma nĩwesie kũka, by the way, ũlaunch volume yakwa ya mbee. Na natana. Sikola Mumo twesa ũkomanĩa kũndũ kũngĩ, natana mũno. Yeah, kabisa. Weekend ĩĩ tũminanĩayo, twĩ na kyathĩ kĩnene mũno kya mũnyanyae witũ wĩtawa Mũndũĩ Simba Mũnati. We aisherekea myaka 12 ya kũsũnga. We esherekea myaka 12. We yu wĩsherekea yana ata? Kĩla ndonya ũsherekea nĩ myaka, like, 3. Nakwa nambĩĩa music 2020. Nookie namĩũngamya nũndũ wa itumi. Na pia namba ũkwatya maũndũ angĩ, nesa kwoseea o mbola o mbola. Nũndũ nĩwĩsĩ nesa kana 2020 tũyakũnaa nini, tũyakũnaa mĩkutano. Kwaĩ maisha ma corona. Nũkwatya? Lakini nambĩĩa kwoseea o mbola o mbola o mbola o mbola nginya ũmũnthĩ. Oyu nalekilye mbathi. Oyu onetha, kĩla mũndũ w'onthe wĩsasya YouTube yakwa, wathi ũla ninĩte oyu. Ti kwĩkathĩĩa kana kyaũ. Tũkalika nthĩnĩ wa content, ĩkana na mĩkũnĩle. Ngũnĩle onako ngenda ngũna vuusya nguma ama yangu. Ũkew'a China, nũkwatya. Lakini no tũkalika vaa nthĩnĩ yu tũkaasya kana ĩ content. Ene, content ya kĩla ũkwina. Ona ve mapastor matesĩ kĩla ninĩte. Yeah. Nginya ngũũtavya. Ũtungi waku kana ũandĩki waku wa wathi, mũno mũno ũandĩkaa ũbasĩte na kyaũ? Not all about basing. Ũla wĩsĩ kyu nĩ Ngai. Lakini kĩla ninaa, ndonya kwasya kana nĩ information kuma kwa Ngai. Ũmũnthĩ no nĩsisye mũndũ fulani twakomana, e situation nini fulani, kasisya oou, vala nesĩla ũmũnthĩ, kaina kyakwa kana kyene. Lakini wathi ũsu kwĩsa kwĩthĩa ala nainĩa mevo, natayarishe already nĩ Ngai. Nũkwatya? Lakini nditonya kwasya ũmũnthĩ aĩ, hai, nĩkw'o ũmũnthĩ ndonya kwinĩa kĩna nginya ũnĩ. Nũkwatya? So, ndina kĩndũ ndonya base ngasya atĩ nyie mwene ninĩaa kĩna. Nũkwelewa? Lakini anytime, ona oyu ngete wathi wa mathiko va, Ngai nĩ wina mũtũtia Ngai. Iye. Aya. Iye. Nangia ndukunja. Iye. Na ũtavĩtye ukweli, nĩ wina mũtũtia Ngai. Nũkwatya? So wathi wakwa ndonya kwasya, ona aini ala mafumĩte, kana ala wĩw'aa ũmesĩ. Ndĩsa ũkombea. Ve syĩndũ ũtakombea. Ona ve aini nĩsĩ me nguma ũmũnthĩ. Mesĩ nesa mwana ũũ nĩ wina. Akitĩte ũkosa tu o syĩndũ simple atũkĩle. Nũkwatya? Ana ũndũ ndekelele. Ngaũkũna. Ũkelele. Ai. Tũyaina. Yeah. Nũkwatya? Tũkitothi. Ayu te ngakwĩa, akinĩa wathi wĩtawa ĩ. Ve wathi wakwa ĩnaini oyu wĩtawa Ũkũsĩ. Na ngokĩla oyu ngakwĩa, yo kĩtũlo kĩlũngya, kĩtawa kyaũ, kĩtũlo. Yo kĩtũlo kĩlĩso kya mwanake Ngoliathi, nĩkyesosanya kĩkũthane via nĩkwendeka Ndaviti eko kaindo. Ebu syokea. Yo kĩlĩso kĩtũlo kya mwanake Ngoliathi, nĩkyesosaanya kĩkũthane via nĩkwendeka Ndaviti eke kaindo. Farao nake na ita syake nĩmoona o ĩtina. Ekai makasya mathelekelye Isilaeli tũingokanga. Aĩ mwana Yesũ ndũtonyeka, syama syaku nĩtosha vyũ. Kĩweu kya Venina nĩkyatuma nondo sya nasyo na kyama. Ĩndĩ Ana bro we mwini. We nũambose ng'a, yani, ii nondo si metho lakini nĩsyona kyama. Nũkwelewa? Ũkwei, nondo sya ngũngũĩ iyaĩ syaangwa kuma tene. Nũkwelewa? Ona we mwene ndaĩ akwata mũndũ, yani, ũtonya ũmonga ma nondo asu akĩw'a makĩlwa ĩ mũndũ. Nũkwatya? It means then, yani mũndũ ĩla ĩvinda woonie akwata mwana, nũndũ mwana ĩtina wa asyawa nĩ lasima onge, ona ethai mĩthenya ĩtatũ nengĩ kyaũ. Siti kawaida ya mũndũ. Syamina kwongo yu nĩsyona kĩndũ kya mbee. Yani syew'a kala ka feeling, nũkakwatya. Ĩndĩ kala kakw'o. Ene, haya basi. So yu, yani ũkwĩsa kwĩthĩa maũndũ me lelũnĩ. Nĩwakwatya? Ũkwĩsa kwĩthĩa nĩ vau. Nondo syana syona kyama. Ane mwaisyeew'a, ĩtwakwatwa. Mwaĩtwakwatwa. Ĩsisa ng'ai mũndũ ĩkwani ĩtembeelaa va. Nũkwatya? Mpaka iye na kumbali. We, this is interesting. Mũndũ ĩtianga, tũisyoka ngalĩko ĩngĩ, oyu yu atata kũisya wathi wa Ũkambanĩ. Ũtonya kũrĩtya ata wathi wa gospel sana sana ũendee ata? Gospel yu no nĩmĩte ta, okay, kĩla kĩendee competition. Yomanya ũla wĩ ĩũlũ nũũ, ũla wĩ nthĩ nũũ, o mesĩ nesa ĩthe masomaa Mbivilia na mesĩ maandĩko. Yesũ ndaĩanana na nini Petelo, onetha maendanasya ĩmwe. So yu makĩise kwananĩthya Yesũ na Vetelo, Yesũ na Judas. Nũkwatya? Ũkesa kwĩthĩa me lelũnĩ ĩmwe, o kĩla kĩvo, kĩu kĩitonyeka. Ve kasori nakonie, by the way, andũ mayasya, kethĩa mwini akũna wathi wa kyathĩ. Avana mũndũ thi nĩkolile gospel, thi kwina gospel. Lakini nenda kũtavya kĩndũ kĩmwe. Mafans nĩmo methaa ndia, kana metĩu. Ndũtonya ũkĩla wĩthe wĩsĩ kana wathi winĩtwe. Vangĩthya kĩla kĩndũ nakwa ngoka, ngoka ngethie mamu, no ithi nesa ũkawĩkĩe kanisanĩ kabisa, ĩsaa ĩla ya praise. Pastor ũkakwĩa vana iyo. Nũkwatya? Lakini ĩla ĩvinda woosa wathi ũsu wandaĩkĩa kyathĩnĩ, waasya vangĩthya kĩla kĩndũ. Andũ imeĩtĩkĩla. So nĩ lasima wambe kwĩthukĩĩsya kĩla kinĩtwe, na ũyĩ understand na wĩ situation-inĩ yeva, wĩkĩthukĩĩsya, na wĩkĩkĩa. Nũkwatya? Na alafu mailika kwona ini asu ta athũku, ta mainie syĩndũ nthũku. Ndũtonya ĩngĩ ũkokĩla ũmũnthĩ ũkaenda vandũ ta kanisanĩ. Andũ aa nĩwĩsĩ nesa meetĩwa we ũmaathime. Nũkwelewa? Alafu ithi ũkamea ĩndĩ, "Nĩenda kwatũka mbaa." Nũkwatya? "Nĩenda kwatũka." Ndwĩmaathima. Lakini twenda kyathĩnĩ. Nũkwatya? Twĩkĩkũna kine. Yu kũu we, according to we, mũndũ wĩ Teargas, andũ vanza, kana andũ ala maendee ũtũ watch, nĩmaĩle ũmanya kwĩ mbathi sya syathĩnĩ, kwĩ mbathi sya kanisanĩ, kwĩ mbathi sya events, syĩndũ sya mũthemba ũsu. Hivyo tu. Ve tofauti. Ve mbathi sya kyathĩnĩ, ve mbathi sya nini kanisanĩ, na syĩndũ ingĩ different. Ona sya birthday syĩvo. Nũkwatya? Nũndũ mũnthĩ ndwenda birthday, nĩndĩ ĩla mũndũ ũkũsyawa, yani ti ũla wĩna birthday, ũkũtila keki na alafu yambĩĩa ũmbĩa, "Pauline, thĩna we watũtia tene, vate livoti kana goodbye." Avana, ndwĩmwinĩa. Nũkwatya? So nĩ lazima nao tũsyoke ĩngĩ tũsisye maũndũ ma Ngai, tũmekĩe lelũnĩ ũla wamo. Situation ĩtũnenge kĩla tũtonya kwĩka by then. Nũkwelewa nesa? Nĩ kana kĩndũ kyonthe kĩende nesa. Nĩkyo kĩtumi ũkwona o kĩla mũndũ amanya, ethai wamanya mwini wĩtawa fulani, wamanya mwini wĩtawa Teargas, wamanya mbathi syake, ũkasyĩkĩa tu anywhere, ũkew'a andũ masya, "Ye, tũikwenda ũsu." Alafu mwini ũsu atonya oya, "Ĩndĩ ko nĩinaa naĩ." Nũkwatya? Mbona andũ amembĩa ndina gospel? Nĩkĩ? Nũndũ nao ala mafans maku wĩ namo, mekia mbathi isu vandũ vala itaĩlĩte. Nũkwelewa? Nesa vyũ. Nenda kũnenga example ĩmwe. Nenge. Na ti kwa ũthũku. Nenge example. Akiangazia na ti kwa ũthũku. Nenda kũtavya, ũkaenda kyathĩnĩ, oyu twasye wĩ mũndũ wĩ nthĩ kabisa. Twasye ũnatwaiwa bahati mbaya. Nĩngĩ mũndũ yo twawa bahati mbaya kabisa, ũkethĩa nĩw'o nĩwatwawa, watwawa nũndũ. Niko sawa. Kwanza ĩthĩa kw'o ũkũlilye, ĩndĩ we naku ĩ, kona ũsyaie kamoli. Ndielewa na mũndũ kũkũũngamya kwanza ndũkũnewa simũ ĩ vaa kwakwa. Alafu ĩyasya ĩ, aka nĩ kĩtotwawa nũndũ vaa situation ĩyũmie ona kana ũkatwawa nũndũ wa thĩna. Nũkwatya? Alafu kwa vaati ĩla kyathĩ kyeethĩwa kyaku, ũĩthĩa kwanza ũie kamũsele ka kilo 20 kana 25. Kaithela katĩkatĩ. Kaithela katĩkatĩ. Na alafu mwini ayũka kyathĩnĩ kyo yambĩĩa wasya, "Nye ndina kavoo, nĩ mũvosye, nĩamba kandũlũ." Nũkwatya? Yu woka yu kabisa, ti kwa ũthũku. Nĩ woka yu. Wendee na kavoo kwanza, eyamba kandũlũ nayo ndũmĩũĩte. Kwanza yu nĩwe ũkũlya ĩ woka yo kana maũndũ maitha mailye ata, nũkwatya? So, yu, ũkĩsa kwĩthĩa kĩndũ kyu, yani, ĩ content ya mũndũ nĩyaĩle ũbaisĩwa na andũ ala wĩthĩaa namo nthĩnĩ wa maũndũ make ala ũkũnaa. Nũkwelewa nesa? So, nye nĩ mũchanganye mũno nĩ gospel ya Ũkamba. Ndienda kũkenga. Kabisa tu. O ndiasya mafans mena thĩna. Pia nĩmeũchanganywa nĩ aini ala mekwina imbathi. Wasya yu wĩ mũchanganyĩkie kabisa we. Ai, nĩ mũchanganĩkie kabisa. Nĩkĩ ũchanganyĩkĩtwe nĩkĩ? Nĩchanganĩkĩtwe nũndũ ĩ, bado ĩtina wa kwina mbathi isu, sio, yani ũkwĩthĩa wĩ pa, wĩ pa, ti vaya. Wĩsĩ wengenyete, wengenyete o chini ya maji. Ũkethĩa we waina ndina kavoo nĩ mũvosye nĩamba kandũlũ wĩ kanisanĩ. Ĩsa na vasa ũthokye wasya ndwĩ na kavoo, nũkũseng'a nĩkĩ? Nũkwatya? Nũkũshangaa, ũnengane information yĩva nthĩnĩ wa kĩĩ? Kwanza ona nũkũaĩwa wĩ back up ata ĩla information yake ĩnengetwe nĩ Ngai. Nũkwelewa? So, kwĩsa kwĩthĩa kĩndũ kyu by the way kĩlikĩte vandũ, andũ ũkethĩa nĩmosaanĩw'a mũno. Nũkwatya? Alafu nũndũ kana no kana ko na nĩngĩ nĩndĩ kanaumie Sunday ke chachinĩ kabisa, ko ke kanisanĩ. Nĩngĩ ko na kesi Masekete, nĩ kesi Nganya, Kasolo, nĩmesi ala angĩ Wilberforce yonthe maina gospel. Kaikio kĩla wathi, nĩngĩ andũ asu me mangathimana nĩ athimawa nĩ ũvoo wa Ngai. Nũkwatya? So, ii mbathi machanganya kidogo. Wendie Masekete, wendie Masekete. Kĩla ũkwina, nĩwakĩendie. So, ũkekĩa anywhere. Nũkwatya? Nĩkyo kĩtumi ngwasya, nthĩnĩ wa gospel, nĩ lazima vethe nao laine. Kamanya ũũ aina kĩna, kĩaĩ kĩaĩlĩte vana. Ũũ aina kĩna, kĩla kĩngĩ kyaĩlĩte vana. Na maũndũ maisonga nesa. Wow. Nĩ kyaũ kĩla kyaĩle kwĩkwa yuyu kana ũmũnthĩ ũkatw'ĩkĩthw'a chairman wa aini maitũ va Ũkambanĩ? Nĩ kyaũ ũkwona ũtonya ũbadilisha? Nye ndonya ũbadilisha ũtungi wa andũ. Ũndũ andũ, nĩwĩsĩ aini aingĩ ma gospel, ona pia ma mbenga, nĩmalikile kwasya kana ngilasya ngomete ũu ũtukũnĩ ndotonĩ katĩ ndangaete we wathi. Haki ya Ngai nĩthĩw'aa yoka ta ndoto na ngaema kũamũka saa isu, nũkwatya? Ndiĩtungĩkya, ũnĩ nĩthĩaa yaie, nũkwatya? Yĩla woona nooyaa, wĩsĩ kĩkyo matũmĩaa, kĩkyo matũmĩaa. Lakini ũkweli ũla wĩvo nĩ kana ũitunga kĩndũ, ũtungaa according to maũndũ maku we mwene. Na pia, ona etha wĩ ngai syaku sikũeteaa wathi, ikũeteaa ĩũlũ wa maũndũ maku. So ndũtonya ũmbĩa kana gospel ndũtonya ũkũna, oyu nĩ ĩla tũendeesye. Ya kwasya, by the way, uma mũndũ iw'o ũmanyĩkaa. Ve mũndũ, by the way, nĩ ũtavyo nũndũ ve aini mbee wa ana, nĩmeyĩsĩ. Manambĩie, tiumangane. Tiumangane tũfume. Actually, yu ya kũlya ala nũkĩte kũkũlya, nĩũkĩte kũkũlya atĩ, we ta mwini, we mũvaa ĩlembetanĩ Ũkamba. Most of the times, oyu nĩtwonete aini aingĩ. Ndiasya onthe, amwe ma aini, ũkĩthĩa ĩla mũndũ wenda ũvuma, ĩ no mbaka aumange mũndũ, kana attack mũndũ, kana eke. Kwani ni lazima? Ti lazima. Lakini nye nakwĩe nĩnachatĩkwa nakũnĩwa nĩ andũ maimbĩa, tiumangane, tiumangane, kwanza twambĩĩe kwakya. Ai. Tifume. Nũkwatya? Yu manaenda mume ũ? Tiku, yani tũkĩte umangana. Wĩsĩ ĩla ĩvinda tũumangana. Okay, oyu ngambĩĩa kaũ na Kims Online TV. Andũ menda ũseng'a andũ aa mekũlany'a kyaũ. Nũkwatya? So, mũndũ ũsu anambĩĩa tiumangane, mbumangano ii tũisyĩkĩa online. Nũkwatya? Yani kĩndũ kya kũagree, lakini ũkwĩsa kwĩthĩa twakĩkĩa vaya kĩilye ta tũtetĩkĩlanĩte. Nũkwelewa? Na nĩ mwini mũnene kana? Kabisa. Iye. Nĩ mwini mũnene, akambanĩte no angĩ me ovu mamũatĩĩe. Nũkwatya? Na alafu kwĩsa kwĩthĩa syĩndũ isu sietete kĩla kĩvũthya kya gospel. Actually, ikyo kĩlikĩte. Ũkethĩa, Ĩtako kasela. Ĩtako katwĩkie kasela ka mwini enda ũmanyĩka, auma ũngĩ, kana awete kĩndũ kĩũ touch mũndũ ũngĩ. Nũkwelewa? So kĩndũ kyu nye nĩw'a kĩmbikĩte mwiso. Na yu ngũũtavya, okay, kuma mwaka wa 2022, endĩte wa mĩkutano ya mapasta. Nĩkĩ? Waekania ata mapasta? Ti atĩ naĩka na ũndũ namo. Inye namaleile. Anoka ngũnĩa yu wĩ pastor ndiũka crusade yaku. Nĩkĩ nawe wĩ o pastor naku? Kana ũndũ waekanie na ũtavany'a? Ndyaekana naw'o. Nakitie kwĩthany'a ninye nĩtavanĩasya. Lakini nĩnatũmĩkie naĩ mũno ĩ mapasta. Ĩla kwasya nĩwe wĩtavanĩasya, wĩtavanĩasya ata? Ko wĩtaa crusade no kekala ovu ĩ? Aa, nĩtaa crusade nyambene, ngavanga, na ngathi kĩsionĩ, na ngakũna mũkutano, na ũkathela. Nĩwambĩw'a? Andũ makathimwa, ala maũtangĩĩwa makatangĩĩwa, na ala maũvoa makavoa. Makaumya nzembo. Na makaete nzembo. Mwa ĩmaetae. Ici, kangũ mũkenga ĩmaetae nthembo. Nayo, nakolile kyu nũndũ wa ĩla ĩvinda naĩ mwini, ĩla nasyaa yu nĩkĩtaĩtwa ĩ mapasta, nĩkĩto matengemea. Mapasta nyie mambĩkie naĩ. Wethukĩsya YouTube yakwa ve wathi nina yasya Yesũ wakwa. Na nasya, nĩkũnaka wathi nzũngetia ngasya Yesũ. Yani, ve vandũ nĩlikĩlaa. Ve wathi ũngĩ nainie, by the way, ete thĩna. Na ndyawĩkĩa YouTube, nawĩkĩte ĩsu ĩthei. Wasya nĩ, na mwisho ndimina mwaendwa ma Ngai tũvoyanĩe mũno. Na wona Yesũ andethya mwaĩ manyĩsyo tanĩo syosu. No ĩso ĩtheinĩ naseng'ie atavany'a kauta konzeku. Matiĩte kanisa ũte mũthelu momoke ũtanĩo thũku. Nĩseng'a mũno vu kanisanĩ ũkĩĩte kĩmũtavany'a. Na mauta wĩo namo maũtosya kana komata. Nainie wathi ũsu nũndũ wa itumi. Nookie, by the way, nĩ Ilovi. Kumbe, nookie na post mbesa. Ve pastor wambĩtie twaenda vandũ vetawa Migori. Ĩla wambĩtie twaenda Migori, twokie andĩva mbesa syaĩ nini mũno. Ndĩkolwa anengie 2000. Vamwe na fare kana fare ũtevo? Aye anengete ina ngalĩ. Ĩvinda yu. Mwaendete na ngalĩ yake? Ti yake, yakwa. Nĩtwaendete yakwa, nĩwe wekĩte mauta. Okay. Andũ nĩmesĩ ngalĩ yakwa, ti atĩ na wathi wĩ mbesa yani? Ti atĩ wĩ mbesa. Nĩmesĩ ngalĩ yakwa. Ĩĩ. Nĩũkwatya? Na alafu ĩla twaendie na twasyoka, anengie 2000 only. Na nye tũimina kyumwa kĩmwe, according to maũndũ ala makwa, nĩ viasala syakwa mbingĩ mũno. Nĩnapostie ngwete 300,000. Na ikomeesye va kĩthoinĩ, ona video nĩ nayo simũnĩ. Nũkwatya? Nĩkomeesye kĩthoinĩ ũu. Kumbe monie mamanya, okay, vai vandũ tonya unya mbesa, maseũvya viasala. Nachatĩwa ĩ kelĩtu. Na tyo wĩsĩ mũndũũme e mũndũũme. Walika box. Nye ndi ngei, mũndũũme e mũndũũme. Wachatĩwa ĩ mwĩĩtu na nũũ nũkwona kabisa ndena mathĩna kwanza. Ũ mũndũ, nũkwatya? Nũlawe. So, nĩ lazima wambe ũlika kapini kau. Ambĩa inya nĩthaa wote, nĩthaa vana na vana, woka kũngethya. Ona ndiamũkethya navika ku. Noolile lakini twakomanĩa vandũ. Ambĩa, "Ũka, ngethye." Nĩwĩsĩ no ta nakethw'e kamũsikuti kangĩ keũ. Angethya. Na yu tũimina mũthenya wa kelĩ ambĩa, "Nenda twende vandũ. Nĩ naku." Kumbe nake akĩsyo direct one ala mapasta namakũnĩa crusade before, na mandĩva naĩ. Na nyie naeka kũũngana namo. Na nakwatwa. Nakwatiwe nũndũ nookie newa kelĩtu kaa nũkomĩsye. Ndikolwa naumĩte mũsyĩ. Nako wakometie? Ndiakomia. Wĩshu atũtavya ũkweli we. Asara. Atũtavya ũkweli we. Ndiakakomia, nĩwĩsĩ nĩkĩ? Eka, Mũndũ kaa ndiakomia, nĩwĩsĩ nĩkĩ? Eka, we, tũtavya ũkweli. Ndiakomia kelĩtu kaa. Wekie ata? Nakwatĩiwe nzĩanĩ. Wekie ata? Kĩla kyaĩ voi. Wekie ata? Ekana na ũvoa, eka kĩla kĩvo. Wekie ata? Vai ũndũ naaĩka na kelĩtu kaa. Ekai, tũtavye ũkweli. Nakosie ta mũnyanyawa. Ai, tear gas, mwa. Kweli. Nakosie ta mũnyanyawa. Atwaenda kũla twaendie kũla yu naetaa kwitũ. Twasyoka. Okay, naĩ ona plan. Tũtavye naku nesa ũndũ wekie. Okay, naĩ ona plan. Wekie ũguo. Okay, ndilikaa lonji nĩ mũthenya. Ũlikaa kwatuka? Kwatuka. Aya. Na kũyatukie. Na mwalika. Kũyatuka. Na mwalika. Ah, ĩthukĩĩsye. Tĩ nzĩanĩ nĩndĩ kũendelea na ũtuka, nengĩ tio wĩsĩ no lazima onetha mũndũ akamata mwĩa thimbola. Lakini ngalĩ ndyaĩ na tint. Ai, eka. Ninya mwĩ nzĩanĩ. Nĩmũkĩte ovika. Alafu kelĩtu, by the way, ko kambĩkie kũete syĩndũ mbingĩ. No ĩthĩ no pastor. Ĩsyĩtwa ĩla kasaivĩte simũnĩ. Nĩmwĩsĩ. Kasaivĩte o nesa nĩngwona aikũna. Lakini kavika vandũ o vaa mwena ũsu twĩ o wa masaa. Kambĩa mbĩa, "Tukifika, sitalala kwetu, nitalala mahali fulani, unitafutie tu kwa sababu masaa yashasonga sana." Nũkwasya, masaa masongie mũno, masaa yashasonga sana, nataka tufike mahali tu, nitafutie sehemu nilale, tuone mambo itakuwa namna gani. Na ũkaũmanthĩa ata kwani kuko kwenyu? Ũkw'a ninye ngũkamanthĩa. Ũkatia? Na kwani ko kakũka kwani mwaĩ na agreement yĩva? Ai best. Ana best wa mũthemba wĩva? Nĩendete vandũ fulani tũthi. Tasyo ũndũ ũtonya ona mũndũ shambiki yaku. Kumbe ti shambiki. Nĩ mũndũ ithyĩ ĩkitĩte ũtũma in a way, any trick. Na akililye nũkĩte ũvika vala twaendete. Nzike yaũngama mbee. Atinye yambosany'a, na nalika vandũ vangĩ. Yakwata nini, yakwata kelĩtu. Ko kakwatiwe ka mbee. Kakũlya waendete va, na wĩsĩ nao bado, no wĩsĩ yu mũndũ ũme no wona, ai, vaa ve lĩu we. Kwetuka no ũthi ũvangĩthya. Kwa kakũlya mũsikalĩ, "Unauliza huyu nini?" Mambĩie kuja hapa ndani. Kumbe nawe kesi kĩla kaendeesye. Naindwa nthĩnĩ. Tũikya, tũivika saa 2 sya kwakya. Ovisi w'onthe wa, ndisĩ nĩngũweta vandũ kana Ndũkawete. Ndiweta, ndiweta lakini maĩ vau. Nũndũ waku. Nũndũ wakwa. Nĩmbũkisye kana, na nini ndakĩtalĩ ikaĩvwa. Haki ya Ngai, ũsĩ ũla waĩ vo waĩ mũnene. Mookie kũĩva ngili 20, girlfriend yaĩ ndakĩtalĩ, nayo yaĩ ya brother wakwa. Ũkwĩ mwesene. Kabisa tu. Yani ũkesa kwĩthĩa nũndũ ũtonya ĩthĩa brother waku nũũ andaitĩaa ndakĩtalĩ fulani, na nũũ nĩwooka kũĩvwa. Na aĩvwa nũndũ wa brother wake. Nũkwatya? China. Neew'a tear gas. Awetwa vaa itwĩka ata nanengwa ngili 20. Nĩwa nĩandĩke ripoti kana kelĩtu kaĩ kakomiwe kekwa kekwa. Nakwa saa ici mwana ũũ nĩ vaa sivitalĩ kwanza e dry spell yambĩte mbũa ya vu. Nĩnekosa ya ũvukya kwanza. Nũkwatya? China. So wesa kwĩthĩa yu kĩla kĩndũ kĩsembele ovu kyathela. Kuma vu ĩkyo na kyatumie nina wathi ũsu wa mapasta. Nũndũ andũ nĩmaseng'aa, maseng'aa nina kĩndũ kĩ kya mũthemba mwaũ. Ona naenda crusade naina wathi ũsu andũ maseng'aa, kwani nĩ asyau nĩkĩ? Ngala, kĩkyo kyapene. Na kuma pasta mendaa kũaa nyota yaku. Kabisa. Na nzĩa syoo different mũno. Na ite sya kawaida. Wow. Timinũkĩlya, andũ tia matũsyaisye vaa. Naam. Mũndũ ũtonya kwĩthĩa ena kawathi ũtesa ũkwata opportunity ũthi studio taku akarecord. Ũtonya ũmũtavya kyaũ? Ndonya mwĩa atĩ, akie bidii, na vala music ĩpikie oyu, ndũkakite ũtunga wathi tu. Ũitunga, manya ũ Ngai ekwĩa ata. Inĩa Ngai oyu, ndũkainĩe mũndũ. Nũkwatya? Ndikambĩĩe kwinĩa syĩndũ itaendete mũno. Kwanza nyie ngakwinĩa mbathi syakwa vaa na ndiũkũkenga. Mbathi syakwa nĩthaa nĩ sure ngainĩa mũndũ w'onthe Mũkamba. Nina mbathi sya Kiswahili. Lakini ngainĩa mũndũ w'onthe Mũkamba. Vai Mũkamba wasya ndinaa mbathi nzeo. Kwanza ninaa mbathi nzeo mbee wa aini anene. Kyu ĩkyo nĩsĩ. Aini anene mũno mainaa mbathi vyũ. Lakini ninaa wathi mũseo. Ũkawĩthukĩĩsya wĩsĩ maandĩko na wĩsĩ kyaũ kĩtawa gospel. Waĩle kwosa ndeto mbingĩ mũno vala ve music yakwa. Nũkwelewa? Na kĩla kĩndũ kyonthe kĩtha kĩ kĩseo. Lakini andũ kĩla maatĩĩte tikyo. Nũkwatya? Aikyo kĩtumi wona ona mũndũ aisũnga. Tene tũnasũngaa nesa. Kũkũna maũũ, kwĩkaa, kwĩkaa, ina ĩ vituko. Lakini oyu ĩla ĩvinda ũnonie twambĩĩe ũsisithya nini, Anas nini behind. Nũkwatya? Not all about that. Lakini ĩla ĩvinda ũnonie twambĩĩe kũna ila nini vituko mbingĩ. Tũnanangie gospel mũno, twambĩĩa kumangana kyaũ, kĩnanangie vyũ. Ati ona wĩsũnga andũ measya ĩ sarakasi. Nũkwelewa? But ũketha wĩsĩ maandĩko, ũketha wĩsĩ nĩ kyaũ kĩtawa ũvoo wa Ngai. Ngai anenganaa talenti syonthe ila syĩthĩawa kw'o. Nũkwatya? Baraka tu kĩla mũndũ waina, wakĩelewa vala ũtonya ũkĩthaũka. Nũkwelewa? Ndũkathaũke wathi nũndũ nũkwona mwini nĩumisye na wĩna vata nake. Amba ĩthukĩĩsya message. Nũndũ message nĩyo ĩkaũ direct vala ũkathi ũthaũka wathi ũsu. Nũkwelewa nesa? So kyu ĩkyo ndonya ũtavya andũ onthe Ũkamba. Andũ mea twĩkale twĩ vamwe. No kĩla kĩvo mĩumangano ĩno kana kũseũvya tũla tũtuni. Asyo ũmũnthĩ, asyo ũmũnthĩ ũkw'o nĩngũyĩie. Asyo ũmũnthĩ nĩkie, nĩ kana tũvume. Tũekane na kĩu. Ona wona wavuma na kĩu wĩtwa kĩng'ei. Wow. Ti andũ onthe maelewa syĩndũ iu ona syĩkũnĩka. Nũkwatya? Hivyo tu. Mi naweza nikasema hivyo. Maũkwatie va? Mangwatie anywhere. YouTube, Facebook, nĩtawa Tear Gas Mwene. Anywhere tu. Bora nĩ kĩndũ kya media. We manthĩla. Wow. Tear Gas Mwene. Nũkwatya? Athovi angĩ nao nesie kwĩthĩa sukulu nao makitĩte ũthiĩ ũtala ndĩlĩsya. Maspelie. TEAR na gas. Ĩsu maandĩke ĩthiũnĩ. Ndũkongele ii vaa mwiso. Lai. Kĩndũ kĩtha kĩ sawa. Maũndũ maithe me maseo. Wow. Yes. Masies the other day natie makwasya saa syo sya milioni. Ĩ yaku nayo ya milioni syana ata? Saa ĩ yakwa ti ya mbesa mbingĩ. Nye ndiũkenga. No ũla ũkakenga naĩ mũumanĩo. Saa ĩ yakwa ya silingi 407. Ona mbete nĩkĩte nĩ ya silingi 400, ndiũkenga. Ti ya kũla kũndũ? Wapi? Waimũnĩ. Wesa waimũnĩ. Nĩ waweta, ti nye naweta. Sawa, ti yaku ĩndĩ. Okay. Ĩsĩ nĩw'e by the way, ve saa mũndũ wa ũkũtembe, ve aũme maũtembea saa u akwonelelye we. Ũkwĩthe walika pini yake kĩla kyonthe ũkwenda. Mũndũũme mwenzako? Kana kyaũ? That's a story for another day. No winde. Kenda wasya mũndũũme mwenzako, no nĩũtavye. Nũndũ onakwa mwa nĩomũsitĩĩa ngalĩko ĩsu, endatĩte ũtrai mũno kũ avoid, lakini aiye nĩomũng'athĩlĩĩlye. Nĩ kyaũ, nĩ kyaũ ningĩ ũtenda ũthantha? Ai, mwa. Ndimeta ini, ndimeta mapasta. Lakini andũ ala mokonanywa na gospel, onetha wĩ kyaũ, mwa andũ ĩmachanganĩkie. Mambĩe kũkatia wĩsĩ nũvĩvĩtye nzw'ĩ na ĩtwĩsĩ ala mavĩvasya nzw'ĩ naka. Oneka kũvĩvya nzw'ĩ, ona ndavĩvĩtye. Wonaa mũndũ ambandĩkĩa vu, "Ai babe." Kwanza nĩ ndĩla ya mbee yu, kũnĩchati. Aha, we amba. Na nũndũ nakwa nĩsĩ niwa ndisũngĩa. Nũkwatya? Ambĩa sikuja, by the way, nĩna mbesa mbingĩ va kĩandũ fulani. Ve andũ nĩĩte fare na ipole. Ndimea, ndinini, ndi kĩkundi. Ũĩsaa fare? Ai, mwingĩ mwa nĩĩte. We? We? Nĩĩte. Kwanza twamina interview nũmbolela. Lakini ũkaĩva weka. Ndikuolela, lakini nũndũ saa ila ngwĩva wĩsĩ ndwĩsĩ nĩvata. Kavwe ngwĩ na kũkũnza. Wasya nĩ wĩsaa fare? Ai, nĩnĩĩte. Mwingĩ sana. Kwanza fare w'o nĩona mwingĩ. Nĩnĩĩte w'o. Kwanza ona yu nĩna w'o. Tĩyuma vaa nĩna ũngĩ natũmĩwa ndilika vaa ngeitinĩ. Nũkwatya? Kwa ũthi vandũ fulani, lakini kasee kwĩ kakomana nza nũndũ ndikesĩ na ndiakona. Wakwatya? We, maũndũ ĩnewe moma. Kĩla mwaĩlĩte kwĩka, mwaĩle ũsema mĩtandaonĩ yake mũndũ ĩ Tear Gas, mũ make sure nĩmwamwatĩĩa, mũ make sure nĩmwatĩĩa mĩtandao itũ nũndũ ithyĩ twĩkanwa kũmũete stories ta ino na ingĩ mbingĩ pyũ. Kĩla mwaĩle kwĩka, make sure nĩmwatĩĩa Abedi Musau, that is Facebook, TikTok na YouTube, mwĩkolwe nũ subscribe. Na ithyĩ ma The Kims Online TV, mwĩkolwe nũatĩĩa mĩtandao itũ yonthe, mũtũatĩĩe Facebook, TikTok, na va YouTube still, mwĩkolwe nũ subscribe. We always keep you updated in time and moment. Let's meet in the next video. Bye bye.